Алахьеиқәҵареи агәырӷьареи зцу амш мшаԥныҳәа иашьҭанеиуа ажәбатәи амш азы аиашахаҵаратә дин ныҟәызго ақьырсианцәа иазгәарҭоит Радоница ҳәа изышьҭоу, зыдунеи зыԥсахыз аныргәаладыршәо амш. Иуҳәар ауеит, ари зыԥсҭазаара иалҵхьоу рымшаԥ ауп ҳәа. Иахьа Аԥсны ауахәама хадаҿы Абба Сариан иҳацәцахьоу ирызку Анцәа имҵаныҳәара мҩаԥигеит. Ауахәама узыҩнамло иҭәын, Анцәа дхазҵо рҽаладырхәит аныҳәара. Традициала уи анаҩс ақьырсианцәа ирыцәцахьоу руацәеи рҭынхацәеи анышә иахьамадоу инеины ацәашьқәа дыркуеит, еилдыргоит, Анцәа имҵаныҳәоит. Мы поминаем усопших. Мы тоже, конечно, не бог знает когда, каждому написано, когда мы умрём и тоже попадём. Кто что заработал. Ари амш азы аиашахаҵаҩцәа қьырса игылара иадҳәалоу агәырӷьара иԥсхьоу ирыцеиҩыршоит. Абба Сариан ишазгәеиҭаз ала, ари аныҳәа ақьырсианцәа иазгәарҭоит жәытәнатә аахыс анышәынҭрақәа рҿы инеины. Ажәлар рыбжьара ари амш ани аби рымшны иԥхьаӡоуп. Аиашахаҵаратә дунеи аҿы ари аныҳәа ажәа агәырӷьара иадҳәалоуп, избанзар уи иазкуп аԥсҭазаара аԥсра ахь аиааиуа. Аԥсрала аԥсада иааит. Адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара иҭеит. Абри ҳара ҳазыԥшу, абри иара ихаҳҵо, абри иара икыдырҵаз, икыдырхыз, игылаз ахымш рзы. Убри иаҩызоуп иахьатәи амш, абри агылара. Абра ишьҭақәоу ҳазыԥшуп ҳара аԥсцәа игылара, ргылара аныҟало. Абри ихазҵо изаҳа, ихазымҵо изаҳа. Абра иахьатәи аевангелие ианыз ихазҵо иқәӡбхаӡоуп. Ихазҵо уи абзазара дақәшәоит. Ихазымҵо иоуп агәнаҳара иақәшәо. Абри ахаҵара, ари Христос иара дышынцәаҵәҟьаз, аԥсра шнихыз, абри ихазҵо, аԥсҭазаара, абри зегьы ихаҳҵо, ихазымҵогьы ихарҵо, ицәгьазгьы, имцәгьазгьы аишәа ҭәуп ҳәа иану, абри Иоанн ахьтәы ииҳәо ажәақәа ҳрызхәыцны, ари даараӡа ауаҩы ихәмаргәышьа ахәшәы изышьҭра аҭахуп. Абри иану аԥшәаҩра иҟоу аԥсра зқәым, ацқьа анцәа, ацқьа зымч ду, ацқьа аԥсра зқәым ҳрыцҳашьа ҳара. Абри ажәақәа ҳрызхәыцуа аҵакы еилаҳкаауа ихаҳҵо Анцәа иҟаиҵап. Ақьырсиантә хдырреи аҵареи гәыцәс иамоуп ауаҩы ихаҭа ибзоураны аԥсра амҩа иқәлара, аха ҳазшаз даҽазныкгьы уи дицхраауеит, зхәыҷқәа иреиҷаҳауа Анцәа урҭ ахааназ инижьуам, аха дара иҳәатәы харҵо ихарымҵо, уи дарбанызаалак иус ауп. Сима Аргәын, Роберт Ломиа, Аԥсуа телехәаԥшра.